Со Сибрех ца яхана, со цигахь йина ю. ТӀаккха кхузахь наха хӀун ди, дӀа муха бохийний, муха диний, и суна ца хаьа, дийцарехь хазний бен. Тхан дас-нанас дуьйцура и хӀуманаш, тӀаккха кхин баккхийчара а дуьйцуш, цаьрга ладегӀна ас, цу хенахь суна дагадогӀуш дерг. ХӀетахь адам паргӀатдаьлла дара, тхан да-нана шиъ болх беш дара, мачаш еш. Тхан да сапожный заведующий вара, дӀадохийначу хенахь цхьана кхечу колхозе кхаьчна хиллера и, юха цигара специалисташ юха хьабоьхуш. Юха а валийна, аса узловой станци яра цигахь, Липцы олуш. Цигахь тхан да заведующий вара. Тхан кхин бераш дацара, со, тхан йоккхахой, йиший бен. Хьан дин динарг бер леш хилла тхан. Тхан йишиний, суний юкъе пхи кӀант, и пхи кӀант а велла тхан. ТӀаккха бераш доцуш, иштта тхан нана а, тхан да а Ӏаш долуш, юха тхан дас цхьа кӀант валийна. И кӀант де дайна гӀелвелла, гӀазкхичун кара а вина, оцу гӀазкхичо дӀа а вигна, бойне а оьхуш, бойнера цӀий а кхоьхьуш, и цӀий а даош, кхехка а деш, и цӀий даош метта валийна цо и кӀант, вала воллуш хьуьлуш волчуьра. Юха тхан ден цӀе Муслим яра, Мишка олура цара. Иштта Мишка нохчийн кӀант ву шайгахь аьлла. Цо аьлча, юха тхан дас вала а вахана, и кӀант хьавалийна, иштта 12-13 шо долуш кӀант вара бохура и хьавалийначу хенахь. Юха кхин а кхоъ хилла, иштта цхьацца гӀаддайна-дайна. Тхан кхин бераш доцуш, тхо мелла а паргӀат йолуш, тхан дас хьан тӀевалош хилла-кх, шен гӀаддайнарг, гӀелвелларг. ТӀаккха и шиъ тхан дас, нанас зуда а ялийна, юккъехь тхан цӀа а долуш, дехьа-сехьа цу шинне ши комната а йолуш, иштта меттиг йина, иштта Ӏаш бара. И шиъ, цхьаъ ФЗУ воьду аьлла дӀавахара, важа шен лаамехь шен дӀасаваьлла хир ву-кх иза. Иштта дӀабахана уьш, иштта Ӏийра. ХӀетахь цара дуьйцуш дерг муха дара хьуна аьлча, хьадохор, чӀогӀа гӀайгӀане, белха а боьлхуш дийцира, цӀе дӀабохийна, кхин дукха хан йоцу дела, юханехьа сатуьйсуш, юханехьа сагатдеш шаьш хилар терра. Шаьш адам праздник ду бохуш, и гӀазкхий вовшах а кхетта, гула а белла, халха а буьйлуш, гуттар ши эшарш а лоькхуш, и хӀума лелош хилла тӀаккха. Цаьрга хьовса, вайн нохчийн божарий тӀегулбелла, зударийн кхин башха нахана юкъе лелаш ца хилла хир бу хӀетахь. И божарий тӀегулбелча, и тӀе мел гулбелла божарий шаберш леца а летта чу боьхкина цара. И чу а боьхкина, тӀаккха зударий дӀалахьош хилла-кх цара, бераш, зударий дӀалахьош. Юха тхан нанас дуьйцура, котамаш хьа а дуьйцуш, цхьаьнгге урс хьоькхуьйтуш, довхачу хи чу а Ӏуьттуш, куьг хьокхуш, тӀера маса охьа а йоккхуш, кхин этӀа а ца еш, гали чу кхуьйсуш хилла тхан нана котамаш. Цхьаболчара-м хьаэца, хьаэца олуш, яа хӀума хьаоьцуьйтуш хилла, вукхара оьцуьйтуш ца хилла цхьаберш. Иштта гӀо нислуш хилла царна. Юха тхан нанас, аса а, сан бераша а хӀун юур ю тӀаккха аьлча, песок юур ю аша аьлла цаьрга. ТӀаккха тхан нана и песок, шекара песок ю моьттуш хилла цара и аьлча. Песок юур ю аьлча. ДӀахьаьжча и гӀум песок, песок гӀум йолуш меттиг яра иза. ГӀум хилла-кх цара яош ерг. Иштта тхан нанас, тхан дас мачаш еш, тхан йишас базар йоьдий, уьш юхкуш, цхьа 10-11 шо долуш хилла тхан йиша. Цо уьш базара а йоьдий, уьш юхкуш, иштта цунах дукха гӀад ца довш, дукха гӀел ца луш, жимма нахала гӀолехь хилла хӀорш, тӀевогӀург, хаьдда вогӀург, шайн доьзалах хаьдда виснарг шаберш шиъ-кхаьнна тӀебогӀуш хилла. Кхин а нохчий хилла цигахь, хилла а, хӀокхарна тӀебогӀуш хилла-кх уьш. ТӀевогӀу-вогӀург, тхан нанас тӀера бедар юьттий, цӀанйой, тӀера бедарш кхехкайой, хаза веанарг лийчавой, маж йоший, хӀума дой, цӀанвой, маж йошуш, чӀогӀа ледар, чӀогӀа гӀу хьал хилла цаьргахь, лецна богӀуш болчаьргахь. Иштта хӀокхо цӀанбой, тӀаккха кӀира а, ши кӀира а шайн чохь меттахь доккхуьйтий, метта а ваийтий, юха дӀа новкъа богӀуш хилла, кхин а дальше шайн нах лаха дӀабоьлхуш бара шайн доьзалш тӀе. Иштта, дӀаала, хенаш яьхна-кх суна, кхузара кхин хьалха хилларш суна дага ца догӀу, суна дагахь хилларш, суна дуьйцуш хезнарш. Тхан марнана а хилла, тхан марнана меттара дӀаюьгуш хилла. Доьзал хӀетта ца бер дина. Меттахь йолчуьра гӀаттайина, дӀайигна тӀаккха. Шийла хан ма хилла иза, февраль баттахь хилла иза. Казахстанехь гуттар шийла ма хилла. ТӀеюхучунца, хӀуманца ледара хилла хир бу. Цигахь шел елла-кх, цу шел яларх цомгуш хилла иза, меттахь хилла тхан марнана. Тхан марда гӀолехь хилла, хӀара диъ бер долуш. Доккха долу диъ бер хилла. ТӀаккха тхан марнана, юха тхан марда вижинчуьра Ӏуьйранна гӀатташ ца хилла, дӀадуьйло даха гӀо, и дай хьалагӀаттаве шайн да, чай малийта дега аьлла, аьлча, гӀатто тӀевахча, да вала а велла, Ӏуьллуш карийна. ТӀаккха юха вай хӀинца ша хӀун дийр ду техьа, ша хӀун дийр ду шуна, ша а цомгуш ю, иза а дӀавелла бохуш гуттар тхан марнана карзахъяьлла. Юха суьйранна тхан марнана, тӀаккха суьйранна елла тхан марнана. И елла юха Ӏуьллуш. И 2 шо кхаьчча хилла, иштта и йоӀ хилла, ненах яккха а яккхаш Ӏуьллуш и йоӀ йолуш. И тхан марнана елла. ТӀаккха хӀокху берийн да, и шен йиша а эцна, и детдоме дӀавахана. Детдомехь цхьа 5-6 шо даьккхина цара, тӀаккха тӀаьхьара доккхах долу шиъ паргӀатдаллалц. Йо, иштта и шиъ паргӀатдаьлча, тӀаккха и йиша а ваьлла шара, ваша а хьан цӀа веана. Иштта, йо, и еллачу буьйсанна докъаца чохь шаьш ца дуьтуш, шайн гергарчу наха дахка а даьхкина, шаьш дӀадигара олура. Докъаца буьйсанна, докъаца бераш ца дуьту аьлла. Иштта и да-нана а юха оцу гергарчу наха дӀадоьллура бахара. Иштта халонаш кхин а массанхьа хилла хир ду уьш. ХӀинца суна хууш дерш. Суьйранна баккхий нах вовшахкхетий, охьаховший, и цӀа бахар хьехош, шаьш лелийнарг хьехош, охьаховший, хӀетахь баккхий бацара уьш, хӀетахь кегий нах бара уьш цу хенахь. Охьаховший, шайн вовшахкхетий, шаьш цӀа дахар, шаьш лелийнарг, шаьш гаттаса, шайна хилла сингаттамаш, шайх Ӏиттал хӀуманаш дийца а дуьйцуш, цаьрга ладуьйгӀира ас. Суна жима а яра делахь а, хало бала цара буьйцуш, кхин елхий хӀума дай хьекъал хилла хир дацара сан. Иштта и цаьрга ладегӀар бен. Дера гаттора тхан да, шайн йиша-вашех массарех хада а хаьдда. Цхьацца бекъабалла ма биссина уьш. Казахстан йоккха ма хилла, дӀай-схьа дӀасакхиссина. Тхан да, тхан ши деваша а вара, тхан ши деваша кара ца веш, дукха лийлара тхан да и шиъ лоьхуш. Генахь ца хиллера и шиъ, Алматахь, цхьаъ Алматахь хиллера, цхьаъ Семипалатехь хиллера, уьш а хьан вовшахкхийтара. Иштта тхан ненан вежарий Чимкентахь хиллера цхьаберш, цхьаберш Туркестанехь хиллера. Иштта дӀа вовшахкхийтара, иштта хьан карийра царна вовшийн, тӀаьхьабиссинарш лоьхуш, шайн цхьа жимма, царна дӀай-схьа даха бакъонаш яьлча, шайн биссинарш баха а боьлхуш, уьш лохуш, тхан нана шен йиша а, шен ваша а лохуш, лийлара гена дӀа а яхана. Иштта уьш кара а бина. Цхьаберш Аягузехь карийра, цхьаберш Туркестанехь карийра. Иштта вовшах беттабелира уьш, вовшах беттабелча, чӀогӀа белха а боьлхуш, шаьш къестар, шаьш лелийнарг дуьйцуш хуьлура уьш охьаховший. Тхан ненан ваша вара. ХӀинца оцу чохь ву иза, оцу тӀом бина, тӀам тӀехь лелла. Вай цӀера арадовлучу хенахь доьшуш хилла и, высшей академехь хилла иза. Доьшуш, Висаитов царний цхьаьна тхан ненан ваша. ТӀаккха уьш тӀам тӀе бахана, тӀам тӀе бахча, юха тӀам тӀера освободить дича, юха Нохчийчу ца бахкийтина цара уьш, хӀокхарна хууш ца хилла адам дӀадохийна. Кхин цигара оцу тӀам тӀе бевлча, кхин цӀа ца бохкуьйтуш, кхин хӀун ду ца хууш уьш. Казахстане целина поднимать де вахийтина тхан ненан ваша тӀаккха. И Джалалабад хӀу ю, Джалалабад олура цунах, киргизаш болу меттиг. Цига вахийтина тхан ненан ваша, цигахь меттигаш поднимать деш. Иштта Нохчийчу кеста а ца кхечира, тӀаьхьа бен. И вовшах, уьш хьан ца кхийтара кхарах кеста. Иштта и хӀуманаш лелийра цара. Халонаш, баланаш. лелам бина цара. Цхьа йоккха стаг яра, больницехь яра тхойшиъ. И йоккха стаг яра, со а яра. Оцу йоккхачу стага дуьйцура, Диди шен йиша яра. Оцу йоккхачу стага дуьйцура, вай цӀахь долчу хенахь больницехь яра ша бохура, больницехь Ӏуьллуш. ТӀаккха тӀаьхьа вогӀуш стаг а вацара бохура, тӀаьхьа вогӀуш ваг дӀавайра боху. ХӀун хилла ца хууш, тӀаьхьа вогӀуш стаг воцуш, цхьаъ а хӀума хууш гуш доцуш, корах тоьхна, аннаш дара бара коре. ТӀаккха оцу аннаш юкъахула, Ӏуьйранна са тосучу хенахь оцу малх зӀаьнашца оцу аннаш юкъахула са хиллалц ши ког буура шен бара. Когаш бууш. Мохь оьхура шега боху са хиллалц. ТӀаккха Ӏуьйранна са хиллачу хенахь, оцу коре оцу малх зӀаьнашца царний ша дӀахьаьжча, и нана даккхий мукъадехкий дара бохура. Когаш бууш хиллера шен бохура. ТӀаккха цхьа суьйли яра бохура чохь уборщица. ТӀаккха оцу суьйличуьнга хаьттара ша боху, хӀун хилла, цхьа а тӀаьхьа вогӀуш ма вац, тата а ша ерг сецийра боху. ТӀаккха цуьнга хаьттича, иза йоккха стаг йоьлхура боху шега, шена дуьхьал. Кхин хӀумма а ца олура боху, йоьлхура боху. ТӀаккха цу чуьра ара а яьлла, ша юха араялийтира ша боху, араялийтича, цхьа а адам дацара боху, тӀеяха а, я хатта а, я ала а хӀума а доцуш, йиснера ша боху. ТӀаккха ара йолуш лоьраша элира боху, цхьа хӀун динчохь комендатура ю хьуна, цига гӀо аьлла. Юха цу комендатуре дӀаяхара ша боху, тӀаккха цара чу йоьллира ша боху. ТӀаккха ша санна барш тӀаьхьабиснарш хьагул а беш чу бухкуш меттиг яра боху. Оцу метте кхин а нах тӀе гул а бина чу а доьхкина ша, шаьш цхьаьний хьадахка вагон тӀе а ховшийна даьхна. Казахстане дӀадигара шаьш бохура. Цхьа шийлачу метте буьйсанна дӀакхаьчча шаьш, цхьана шийлачу метте охьадехара шаьш боху, шелон тоха са доцуш. Цхьа кӀорга ор дара бохура, оцу ор чу дигара шаьш боху. Мох ца хилийта, махах къевлина, лочӀе довдина. Оцу ор чу дигна, цу ор чохь буьйса яьккхира шаьш олура. Иштта цо и дуьйцуш йоьлхура со хӀетахь. И цхьа лан ца лора соьга цо и дуьйцуш, йоьлхуш со больницехь. ТӀаккха Ӏуьйранна шаьш чуьра хьала ара а даьхна, цхьаццанхьа дӀасадийкъара шаьш бохура. Юха шен цӀийн да а вара шен боху, ши бер дара шен бохура. Кхин оцу цӀийн дех ша дӀа а ца кхийтара боху. И ши бер-м шен вежарша цара а хьадалийна хиллера бара, ша больницехь йолуш. И бераш хьакхийтара шех боху, и цӀийн да кхин хьа а ца кхийтара шех боху, цунах хӀун хилла а ца хиира шена. Олий цо и дуьйцура, цунах цо и дуьйцуш къахеташ йоьлхура со, цу чохь йолушехь. Вай, Дела, иштта хӀуманаш хилла-кх, Дела, ца хаьа.